Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Ano hambai, nai tongnai lukurokno choyawi nai tongmani tani hwnmale hwnka tinini o belai khe nangkukmani obo kaisa chini laibumano rajani agi sri sitini chini Maharaja songni laibumarokno nainani kwpalo bo tongnani nango hwnwi kha khaio chwng tei nuknani hwnkhe nainani hwnkhe haino naimaya haino kwpalo kwrwi hinkhe nukya hwnma baksano o singhasono obo chwng ang to habwi phunukha tei phunuknai norokno belai kheno nangkukmani manwirok tongo oro agi chini ha bubagrarok tongwi thangmani ha bubagrarok bongni twi thangmani boni tei oro sengrok tongo tei wngkha mwtai kaisa tongo mwtairokbo tongo. Oboni bagwino nukya lukurokno haino hai chwng koi phinai bisio waisa si taklai bisio jodi se nukya hwnkhe bwskang bisirogo phainani bagwi norokno bo ani bwkhak teibo koio. Hwnkhe khe chini Maharajani laibumano twrwk twrwk tabuk teibo sichanani bagwi tong kosong lukurok sai kwlangkha. Chini laibumarokno chini Maharajarokno manwi khwnwirokno teibo kuchugo karinani bagwi teibo kaham khe wngkuna bagwi jotono naiwi jotono kok pinani bagwi. Abo hai hwnkhe Koktwma Express ni bisingtwi chwng kwrwng laiyano oro chini bukhukjwk song borok bo haino omono nainani bagwi kwbangma jora romwi oro achukjak tei line bachajak chini bukhuk song nara naikha chwng naikha nara naina phaikha. Puilano jotono sari kaham tei khulumung yapharo. Chwng actually tini chini kaisa chini bubagrani phaising twino bujon rwjakmani, hwnkhe ah jaga paibai paiwi chwng saimankha je protek bosorno Durga Puja kaimani Doshmi ni dino. Obo hai khe chini Raj bongsoni jeta Raj Singhason, abono mwtai rwjak tongo, tei oro je chini bubagra kailangmani Durga bari o je Durga mwtai, abo bo oro phaio. To abono chwng nailaina hinwi tini phailaijak oro dol dol khai. To agi rogo buino phaima nugo, kintu niji baithang sokpaiya, tamni bagwi sokpaiya mane jogajog kwrwi, mane jogajog kwrwi chwng oroni jora rok saimanya. Hwnkhe jehetu chwng tini o oro wngkha mankha, oro bujono manjakha, hwnkhe chwng saimankha je oroni timing rok, to oboni bagwi chwng mwrwk laijak, 6ta phano wngthu, chwng tobo naithanai hinwi ta. Hwnkhe khe agi rokni to, agi rogo to kwbangma dinono kwbangma borokno naiwi rok thangjak, agini chuchu chuchu songcha sao. Hwnkhe khe tini nini mokol baithang phai nukphai bo bahai rok ma tongkha abo? Belai kha tongthogo, buini bagwi bahai wngkha saimanya, kintu chwng jokhon to oro habwi naiphaikha hwnkhe pura bwsak thanda wngwi ekdom bwkha kwchangwi ma thango obo hai, karon obo chini mwtai, chini bubagra song achuk langmani, to am bagwi chwng obono kwpal kaham hwnwi kha chwngo, chwng obo tas phano chwng chini Rajbongsoni jeta chini bubagra achugwi chini Tripura hano sason khailangmani abono chwng nukthai, chini kwpal hama bagwino chwng nugo hwnwi kha chwngo ta. Amo bo jugni laibuma ma sai de mano? Bo jugni laibuma hwnkhe joto raja chini jeta 184 jon o hano chalok thangnai, tak to 86 choli tongo. Tobo 184 chalok thangmani obo joto oro achugwi da thang abole ang siya. Tobe chini bubagra Bir Bikrom o singhasono achugwi obono chalok thango. Abo chwng sio ta. Hwnkhe khe hachalo nai tongnai takhuk tei bukhuk song lukurok je kwbangma lukurok tabuk nukya tongnai rok ba siya tongnai rok. Borok khe emne khe obo ereng dino to khulukya hinwi khwnao, khulukya na bwla na? Na, ereng dino khulukya, karon obo bosoro waisano hwnwi chwngbo sio je Doshmi ni dino obono mwtai rwjago hwnwi ta, hwnkhe a din no tini. To jara naina muchungnai rok obo wngkha sarikni time o. To nainani nango, sina nango, obo bobo hai. Karon chini bubagra Bir Bikrom obono yakarmani tini 70 bosor kai tongkha. To 70 bosor kaisa nogo bosoro waisa se mwtaini sepan teibo kotor sompot chini, aboni bagwino bosoro waisa khulukjago hwnwi chwng kha chwngo. To obono naina nango, nainurukna nango, chini chwrairokno bo phunugwi sirina nango je chini raja kubuino oro tongwi rajotwo khailangkha, obo ereng kokya. Chini bubagrano tabuk je kwbangma borok sao, kwbangma dopha sao je ha kwrwi raja hwnmani, obono kaisa proman, rajbarino proman mansukya phano obo chini proman abono. Hingke khe tini hai salogo nai tongnai lukurok jodi si tong kosong lukurok naina hingke khe omo kunu gate pass ba kunu keboni bumung rok sawi ba kebo kunu kagoj rok phunugwi nangya na bwle Tiprasa ni laibuma no nainani bagwi. Emne to onno dino hwnkhe oro hapnani permission nango, but tini dino jeta bisorjon time o hwnkhe chini Durga mwtai oro hap paikha, hwnkhe aphuru hwnkhe obo pura open khuluk rwjago. Abo khuluk rwjakma bagwi, karon chini bubagra bo khachungo je chini obo lukurokni nainani abo dorkar. Oro wngkha wngnai police rok phai oro parade bo wngo, to obo open khai rwjago ta jotoni bagwino, jotono phai mano. Kwbangma lukurok sao, o singhason belai kheno naithok, o singhason tamo bai swnam rok swnglaio, abo khe kisaswk sai de man? Aboni aswk idea kwrwi ani oro, mane jeta kisa misa khwnamani abo saka hwnkhe chaya phano wngwi mano. Acha, acha. To aboni bagwi sana muchungya, hwnkhe khub kaham, khub tamhnai rangchak wngkubaino swnamjak na, jar karone tak phano bo chwngwi tongkhu, tal hai khe tak phano chwngwi naithok khe chwng nugo chini mokol bai. To abono jotono no koina muchungo phai nai phai baidi jotono naina nango obono hinwi. Time rok bwswk ni simi bwswk rok abo to sajak ya. Emne to tabuk samung khlai tongma bagwi dogan o doga khuluk rwma bagwi chwng nukha. To sajakma hwnkhe 6ta o Durga mwtai phainai hinwi, hwnkhe a Durga mwtai o bubagra achugwi Durga ma Durga no bidai rwmani pore oro phai oro wngkuk rwnai hinwi ta. Asonno wngkuk khlaina bagwi. Belai belai kheno hambai, hambai. Swmai kwrwngmani bagwi. Tei kaisa chini bukhukjwkno swknai. Bisi bwswk rok nwng khaile obo no singhasono nai phaikha? Ang khai taklaino prothom. Taklaino prothom. Bo bahai rok ma tongkha? Obo ang to bwswk khe tongthoka, laibumano nugwi mwswk khe tongthoka. Kubui kubui no chini hani bubagra raja phirogwi phaikha, chini raja hinwi no ang khe bwkhao chongkha. Hwnkhe bwskang bisi rogo taisa phaiphina da, bisi waisa se khulukha, bwskang bisi rogo phainai, ang proti bosor no phainai. Nukya lukurokno tamo sanai? Ang nukya lukurokno sana muchungo, phaidi chwng omo hai kheno chini laibuma, chini Maharaja kusung kusung 184 jon raja chaithang hwnwi chwng jotono sio. Chini Chandra rajani hoite chwng chengmani. Tabuk chini 186 nombor raja, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur ji, takbo chini Maharaja chwngno ha naikol tongkho, chini dophano naikol tongkho, chini dophano nai tongkho. Tei chwng aboni bagwino chini itihasno sina bagwi chwng o hani bwsa Tiprasa, chwng o hani jotoni, joto hwnlai kwcham kukni bwsa, o ha wngkha belai kwcham. Hwnkhe aboni bagwino chwng chini kubui kwthang sotto, kubui chini itihas tabukbo chwngno porichoi ri tongo, chini Maharajani singhason tabukbo chwngno porichoi ri tongo, chwngno logi ri tongo, jotono lukurokno sana muchungo ang, phaidi jotono norok nai phaidi. Nijini mokol bai naidi, chini ha bubagrani, chini singhason takbo tongo, chini raja takbo tongkho, chini hano naikol tongnai. Belai belai kheno hambai. মন্দির, এটা আজকে না, অনেক দিন ধরে, বহুকাল আগের থেকে এইভাবে চলে যেতেছে। এই আজকে হইল গিয়ে বিজয়া দশমী, মা দুর্গা আসবে, তারপর মা দুর্গা ধান দুব্বা দেওয়ার পর মহারাজ ধান দুব্বা দেবে, এরপর আবার মা দুর্গা বিসর্জনের পর ওই সিংহাসনে গিয়ে শিলাময়টা হবে। মা দুর্গা কি এখানে আনবে, এখানে? ওইখানে আনা হবে, হ্যাঁ, দুবারে আনা হবে। একভাবে চলে যেতেছে। আপনি এখানে কয় বছর ধরে? কয় বছর ধরে এনে আপনার? আমি এক বছর কি, আমি বংশ পরম্পরা। পরিচিত না? আচ্ছা। ত্রিপুরা। কোন রাজার আমলে? হ্যাঁ? কোন রাজার থেকে আসলো, কোন রাজা? ওই, এটা অনেক আগের থেকে। আমাগো বীরচন্দ্র, রাধাকৃষ্ণ, আরও অনেক আগে। মা কয় যে কবে থেকে কইতেছে। তাহলে অনেক আগের থেকে, অনাদিকাল ধরে চলছে। এই ঠাকুরের কি প্রতিদিন কি আবার এই হলো মা মঙ্গলচণ্ডী, ওই মা দুর্গার একটা রূপ আর কি। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। বুঝছো নি? এই মা দুর্গাকে কেউ দর্শন করতে হলে যে হ্যাঁ, হ্যাঁ। অন্যান্য দিনে দর্শন করেন যায়? হ্যাঁ, সব। যে কোনো সময়? যে কোনো, সব। আচ্ছা। এই।